Khanglai te, thu kasei. Numei chapang class 10 sim lai, nungah chapang khat ahung peng. A testimony sei dingin ama lam ahung ding. Chuni Sunday ni jing a, apa conduct a pang, khanglai camp, achaini Sunday a chu mipi jingkah a kikai. Conduct a pang apa chu. Tuchung khanglai camp camp chu. Koi tabang hiche camp a Pathen houpina kachang in ka testimony sei nom. Phat hong chomcha kan hong. Atou lhah lhah achanu. Hiche numei chapang nu hung dingdoh mi ho umdan chu kamin ahi. Houbung sunga koima kamin a thol lou numei chapang. Ajeh chu mi ho umdan chu kavet le, isah lou tah a, nuijat um tah a gel chu kahe. Hiti chu. Amanu jong ahung dingdoh in, mite, kapen a kipat a, houbung maicham a kadindoh, tuni masa. Nei japi uva, namin uva vetset um tah kahi kahe. Ahivang masanga nana het nom kahi tapoi ahi. Mipi chu itin masanga nahet nom kahi. Ajeh chu kei tu chunga Christa eikhel ta. Anu ahi bol hen o. Mipi lah a kanu na um kha le tu. Sei ta in khatvei ning din le. Mipi tam in tin anu. Akhut an dong a. Hallelujah. Bo, nanu ka. Hen o. Nin ve tem na chanu. Na mit hilon na, na kana tamtah chanu hi. Tunin Christa na chanu eikhel ta. Anu chu pengthah hoisel dinga katahsan. Hallelujah, sa mit hilongin. Mipi nute lah a dinna kol chu alamin. Taona mang Pathen tunin. Kachanu athah ding pi ta. Kachanu nangin neikhel pi tai ta. Kap lulu na hallelujah sa ma tao. Apa lama hung keng kit he pa. Nin ve, nin min na chanu. Christa jal in kei tu. Mi chonse pen jong Pathen nei ngaidam a. Na ang u le Pathen anga kading hi. Na cha kahi jeh a ding kahi poi, Pathen cha kahi jeh a tuna ding kahi. Hallelujah. Apan, boinu, na vangpha e boi, na apa touna muna khu. Boinu, na vangpha e boi, na vangpha. Anu langa la, apa langa. Anu le pa hin komin he no, he pa. Lungset tah in khat ve. Amasanga ning pi. Anu le pa hung to. Anu le pa ke atu a. Chulai a kap puma thucheng sei chu. Kum 20 le kum 5 val Pathen na kahin toh vanga. Evangelist ti thucheng chu seu kasei kha. Gel lo ka gel. Chapang nu chun ipi asei em, pa, kapi na, kanu le kapa nangni, kei damna ding, kei chihna ding, kei hoina ding, kei kipana ding le kei nopsahna ding, kei damna ding le naboipi. Tin kapi na pura tuni sel eisem Pathen kahet lou. Ei hi nanu le pa ngailut jong kahepoi. Eisem Pathen kadoh a nangni nu le pa ka. Khatvei tah nanuina ding le, nakipana ding le, na imut nopna ding le, naneh tuina ding jong imacha kabol doh kha naipoi. Hijongle tuni ni banga mi chonse, nei taopeh lona le, nei ngailut lona, nin dem dem lona, Pathen mi ngailutna tunin ken jong kakihe ta, henu hepa, nei ngailut, Pathen. Nu le pa toh maicham a, ading changin, anu le pa, ban jin, ban ve akai lhonin, maicham a ding changin kikol, akap ta. Anu le pa sol ta, aman la khat ahin sa. Tuchung kema ka testimony la kasa. Pathen in eihoupina la khat kalunga akilang chu, tunin kasah nom e ta. Vel li a pat a khat beh cha asah. Hiche chu ipi ham itile, U Manglun Haokip, nasem hile kilom. Kana cha, nabang cha a, neile thu ding hile chun, kagu kachang le katahsa jouse chimsoh tante ti la khu vel li asah in khat vei cha asah lha. Hilai chang chu phat teng pum a mitlhi na chu min a om a kisim in akap den jing a. Anun boi, pan patin, apan boi, hallelujah, saki no boi, vel li jeng a pat a khat vei cha asah lha. Mipi jousen mitlhi lon kangai u. Kei jong thusei dinga ama testimony sei chai tile, thusei dinga ama langa toupa. Mitlhi katheh thei lou, theh jou louvin, mipi masanga melse le, oging in kakap u. Kei kati gei Pathen tamtah eihoupi ji. Ama kaiya mo ka kahipu. Kei jong Pathen in nasatah eihoupi a. Thil tamtah eikigel dohsah be chu Pathen tamtah. Sopite, judonte Pathen, ajudonna muna phulah ding, judonte judonna muna kang den ding. Mi jong ajonna muna thi toktok ding. Gucha, guchatna muna mon den ding. Chonset man thi le tiu tule tuni isei tau tule na. Ale, Pathen in ichonset hijat laiya khatcha phulah louva. Tuni chan geiya hinkho eikoipi nalai chu gel tau. Nachonset sanga, nakum sanga nachonset atam vanga, nachonset sanga Pathen nangailutna len jo ji. Hallelujah. Ipi dinga mi chonset hi banga eingailut ahi o. Pathen in migilou, ipi dinga phatthei abol. Ban pha pha louva. Kei Pathen in ti mi nge. Judon ho hi. Hung khama, hung kisem khama. Ha? Ha? Hung kisem ho khu. Kei Pathen la pet pet na amai kahi. Mai long ka ngat sa kei na. Pathen na bol lou chu la. Lim kiu kiu vai chi lai ni nga bol. I kem khopi ki kita ha mak che na. Khambel bol a khu. Ngol the ka na chi vanga na kel na ta si. Gul na na chu li the. Kau kang pi na pe a, na la kong a na hung ge ko ba a, bong e nan ke khama. Ai ba nga, Pathen na hin ko ko, ko ha na ve nga, bong e na ve ni lo pi. Na chonset sanga, sang jo na ngailu pa chun na ve. Amen. Ipi dinga mi chonset Pathen phatthei abol ham, Pathen in akou. Mihaopa chu pon sanduh, tupat pon nen, sopi pasal nga ape a. Niseh loupi tah umsa chu la, Pathen helou pa, Pathen ipi dinga, chubang loma phatthei abol ham. Phattheina a chu akou. Hallelujah. Akou hi chu a. Number 2, ipi dinga Pathen mi chonset phatthei abol ham, anina chu Pathen chance. Chance ape chu, achonsetna dinga chance ape ahipoi. Achonsetna a kona lung ahei man teitei na dinga, lungheina dinga chance ape ahi. Amen. Dina? Amanu ta kasei, testimony chu chen nga. Tunin ve ti, chonset sa hung peng nahi ti hetdoh nahi, iti nahet na, koima cha hilouva chonset nabol thei, kan seidoh ta. Na engse. Ka engse khai ti sese, na hat dam bol ka koi ko na dam. Ka dam bol, emi engse ti le. Nute hon, achate, dom ta, dom ta, dom ta, dom ta, dom ta. Ati le, ama engse lou ta. Ate, na. Ka engse kha poi ti sese khop la dom ute. Engse, ti ka poi. Chapang cha ni an engse le ti ka seidoh ta. Neocha khat ni an na ka ku engse. Ai ka boi. Hello, nao. Kho che che. Min a lhep che na kho che che. Engse na. Engse chapang ho sese engse ha. Nupi nao lhang ho jong a i. Nupi nao lhang ne ve. Nao khat le ni hin nei. Nupi nao lhang engse tah chu. Alung hung han na apao toh hung kina le. Anao khu tol ta ni hung kata ni pai le. Ati khu. Ata jon bol hilou chu. Langa pa khu in dai le na. Ka me ni le. Langa pa khu le. Engse le. Kanao lhang engse tama. Kikit pa. Tuni na valo na hung ching thei u. Nang na loi te na kisuto le. Neh lou lou don lou, nan don ching tuni na po na hung ching thei u. O, lungset tah in ka tao e. Doi pi ti ke se. Ne na. Ni la chu. Ni la a, ni la chu. Ati le, anu min, na pao jong hi ka de, i vet vo, ipi jong kisei na, ka te, kisei jong a kho te. Ati le, apa. Sei ka ti na sei na. Na sei a kan mo ne na. Na sei a kan mo. Tu masanga chu sei lou ya mo hi na. Tu ni ha chu sei ya an mo. Engse ti. Nunga ho engse kha mai. Nunga engse ta chu kong le he mi na thu he. Anun hoi nei ling thong ta mo. Hama! Hola thiro khat to ni hai. Hola ta! Aga ni do le. Nang phel po la. Tui mo khai ta. Tui bel khat. Ba le. Tui bel chu ka to hin tin. No. Ina to ba. Tui bel chu ka to. Tui ko ai. Ai, khut jong khu, ja thi. Ai, ko du. Kol koi mo ha, se mo ha, koi ha. A kamai ma se lo, tu ma se ko. Ani, si. Na la po to, ani na po to ha. Ai ne king ka kibom te, ka kibom te, ka kibom te ya. Ka sei ngai ka mo. Ba ne ne. An ne pen anu na ga, o ai le, anu na pa chu na ho se nom lo. Ai ba chu eng se. Mata mu sau jen na ho ba in. Ko ngan sok chu, jok. No sok mo ai ma. Se mo na ka ai ma. Anu ti ma chu ni ko. Eng si. Nunga eng si. Ko lo be phanam ka phaki di be. Aminu nong. Lekha Pathen kisimin. Ba, na ba, na ba. Na mi na di kisim Pathen ngai tang. O, lunghang. Akama nu le pa ko na sei lo. Ba, lunghang in tin. Mu kon bet tu na hung kipan in tin. Aneo pen khat pe ka. Ka mo ma su na su ka bi lam. Akama ma sei lo lung ti ma ne ko. Ko dan kha le. Du. Eng si. Koiya la. Koima cha hin lou va ne he. Pi ho lo em na em si. So me em si lo lam te la ho pe na pang. Jing ta ba ta la tho bin tin ni tho ngai lo. A tho ti kho na. Jong hi, tin ka koi phat lou, koi phat hi lou. Mo ya kine, pu ya kine ya, i ton na ki ton ke. Jong kei koi phat ding. A tho ti kho mu ba ku, chot le, ku ko. Engse na bol le chu. Alung nu khu. Challenge abol. Kum ijat kinei a le ki-ol chu. Chu te tu le. Amanu engse chu phat ham iti le, alung nu jong i chom hilou. Apan tho to ngam hi tho ta chu che kum ja lo. Tho sin hi te. Kon na mi ko le. Na tho le tho i tho le. I tho ta ka tho le. Engse ta um ki. Te ta ma ka ki ba. Ka tho lou ya. Engse sana num kit ahi. Athounu engse tia chu alungnu engse. Kasei nom chu ipi ham itile, engse kiti bol uva kihe. Koima chan eihil lou diu ham o. Dina. Koima chan nahil lou, nachama chonset nahet chun. Chonse sa pi nahi. Mot phunga khu ipi ga si ai. Mot phunga. Ipi ga ai. Mot phunga. Jongna phunga khu ipi ga si a nunga. Jongna ga. Jongna phunga jongna ga khu na dak mo. Inu hung ve ko. Vani hing te jongna phunga jongna aba. Inu tia ka dak. Chun. Jongna phunga jongna ga nangin na dak mo le. Min nang na dak mo. Chinu khu ita kipan ai. Jongna phunga jongna ga chu hil ngai a. Ngai lu. Ngai ka jongna. He nai mo. Jongna ni chu phung to nung ga phung. He. Ka dei ngai ta. I ngai lu. Jongna phunga chu. Achama jongna, ita khang a, jongna pa, jongna ga. Hil ngai lou, seipeh ngai lou, achama ahi. Pumkon phunga pumkon ga hi sei ngai lou. Mot phunga mot ga hi hil ngai lou. Ahi chu phung hi chu la, aga chu hi hil sa. Hiai, chonse sa peng nahi jeh a, Adam le Eve, chonse thisan a kijil a, chonse sa peng nahi jeh a, koima chan nahil lou, nachama chonse. Ilom na. Sei ngai lou kiti ho. Hoilai a. Sei ngai lou kihin na sikul a na kai kha lou. Ni ma ko na ngai lou ke. Ka chapa neo pa in ka lhun na ni khat hin kipom sa. Tua pom la tu ko ma thin khat a tham. He, boi tham hi. Tham lou. Se thei. Na kisu kha. Ka tham lou ka, i tham lou. Ka da. La la nga in ka lhun le, papa, ta lou he. Thil khat ka sei di, sei to mo. Na, tham lou ni na chi na, papa, ka tham lou. Ka tham tho tho jong ka ti le hi ni. Tham hi ni ka ti chu i ti. Ko, papa, ka tham tho. Ele bo. Ana tham ka lhung kei jeng to, jing a pat ka ti. Papa, ka tham lou. Tham in ka ti le, ana tham a. Tham ni lhung kei ka ti le, ka tham lou te. Sei ngai lou tu ko hi la. Sei ngai lou te chi la a pe ni a. Sei ngai lou tu chang. Ti ai. Tia, tia mo ka sei dan. E te ba. Tun koima cha hil lou va mi mi na bol lou. Chonse kan sung ta. Kan hin jui vo. First Corinth bung 6, chang 9, chang 10. Ole mi chonse hon. Ole mi chonse hon. Pathen gam alo lou hel ding u ahi ti hi nahet lou hel u ham? Nangho heptha in um hih un. Mi jong, thilha ho, mi jigem, mi hu, pa le pa kikoi, gucha, neipap kilose, jukam, mi hanse, mi nambo, te ho chun Pathen gam alo lou hel ding u ahi. First Corinth bung 6, chang 9, chang 10. Khat sei kit uvo, ka nung hin jui kit uvo, Galatia bung 5, chang 19 apat 21. Chule tahsa phelam thilbol chengse vang chu akilang e. Hichu, jot thanhoi, thenglou, buk, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kineh, kimitthip, lunghan, loitumse, kilangkit, kigongkhen, kithangset, jukham, eltol gol nopbol. Chule, chutobang adang dang jong chu ahi. Hichea chu, masanga kahilchah bang uva, amasanga kahilchah masah nahiuve. Chutobanga chon ho chun Pathen gam lo lou ding u ahi. Galatia bung 5, chang 19 apat 21. Pathen a thu phatthei boh hen. Chonset ijat ngai cha. Koima chan jong eihil lou. Eima mihem in abol doh chonset Bible a record kibol chu. Hiche hi jat 17 namu ding, hiche hi 10 kitoh chet namu. Vangam lut lou ding chonset. Mihem in abol doh hita kasei, ipenpi u ahipoi. Chonse sa hung peng ihi jeh uva, michonse ten ahin bol doh u chonse. Mot phunga mot aga ahi kati banga chu na. Jong le phunga jong ha aga jing ta banga. Chonse sa hung peng ihi jeh uva, michonse kahi ti hetdoh theinau. Mihem a chonset hung ga doh. Mihem in ahin bol doh ho chu Bible record ho. Diamo? Jot. Chonset adang jouse hi apha khat cha um ding pon. Ahivangin chonset isei lah lah a Pathen lungchang tongkha, aivo kan kote kan chai na dingin. Chonset ijat kisei jong ahi ding sina. Pathen lungchang tongkha, Pathen lungthim suna mama. Chonset tamtah lah a, i Bible uva, Bible in alai lah ding set chonset ipi ham tile, jon thanhoi. Hiche jon thanhoi chonset jeh in, Noah khang chu twi sang lena, chapter close akibol in. Hiche jon thanhoi chonset jeh chun Sodom le Gomorrah khopi chu mei le kahna chapter close akibol. Tu khang vannoi leiset hi hatsot talou ding ahi. Ipi jeh inem itile, i Bible i vetna ahile, khamna thei kiti le, numei pasal kikah a, jon thanhoi ahung pun teng le, Pathen in phatbi angah na khat apoi.